Selamat datang di Rizky Mandiri Tour and Travel. Pastikan Anda ada di web kami. Silahkan login dengan user dan password Anda. Di Rizky Mandiri Tour and Travel, Anda dapat melakukan berbagai pemesanan tiket, seperti tiket pesawat domestik dan internasional, serta beragam pembayaran dan pembelian. Pertama, kita akan memesan tiket domestik dengan 3 maskapai sekaligus. Dari Jakarta ke Denpasar, berangkat tanggal 19 September untuk 1 orang dewasa. Di maskapai pertama, pilih kelas dan checklist maskapainya. Maka akan muncul jadwal terpilih dan harga setelah pajak. Masukkan data penumpang serta informasi kontak. Lalu klik booking. Maka Anda akan mendapat kode pemesanan. Untuk memilih maskapai kedua, Anda uncheck maskapai sebelumnya dan pilih kelas dan checklist maskapai kedua. Maka akan muncul jadwal terpilih dan harga setelah pajak. Masukkan data penumpang serta informasi kontak. Lalu klik booking, maka Anda akan mendapat kode pemesanan. Begitupun dengan maskapai ketiga. Anda uncheck maskapai sebelumnya dan pilih kelas dan checklist maskapai ketiga. Maka akan muncul jadwal terpilih dan harga setelah pajak. Masukkan data penumpang serta informasi kontak. Lalu klik booking, maka Anda akan mendapat kode pemesanan. Untuk melihat tiket yang sudah di-booking, klik lihat booking. Pilih maskapai yang diinginkan. Klik Show NTA untuk melihat harga dasar tiket, dan klik Invoice untuk melihat invoice. Jika semua sudah sesuai, klik Tiket Now untuk issue tiket. Masukkan password Anda dan pastikan deposit Anda mencukupi. Selanjutnya, kami akan peragakan pemesanan tiket internasional berangkat dari Jakarta ke Jeddah tanggal 19 Oktober untuk 1 orang dewasa. Pilih IATA Low Fare, pilih jadwal penerbangan,
Lalu muncul jadwal terpilih dan harga tiket setelah pajak. Masukkan data penumpang dan informasi kontak. Lalu klik booking, maka Anda akan mendapat kode pemesanan. Di sini Anda pun bisa booking hotel dengan mudah. Klik hotel, lalu booking hotel. Pilih negara dan kota yang diinginkan. Silahkan input data yang dibutuhkan. Lalu klik cari hotel. Pilih hotel yang diinginkan. Lalu muncul hotel terpilih dan harga dasar ditambah pajak. Isi data orang yang akan menginap, serta informasi kontak. Klik booking dan pastikan deposit Anda mencukupi. Untuk pemesanan tiket, klik kereta api, lalu beli tiket. Pilih kota asal dan kota tujuan, lalu pilih tanggal berangkat dan jumlah penumpang. Klik logo kereta api. Pilih jadwal kereta yang diinginkan. Pilih kelas dan checklist nama keretanya. Lalu muncul jadwal terpilih dan harga tiket setelah pajak. Selanjutnya, isi data penumpang dan informasi kontak. Setelah selesai, klik beli tiket. Maka Anda akan mendapat kode pemesanan. Untuk pesan tiket Pelni, klik Pelni. Pilih kota asal dan tujuan, serta input data lain yang dibutuhkan. Jadwal. Pilih jadwal yang Anda inginkan. Lalu muncul jadwal terpilih dan harga tiket ditambah administrasi. Silakan isi data penumpang dan informasi kontak.
Untuk pemesanan tiket bis, klik pemesanan, pilih kota asal dan kota tujuan, dan input data lain yang dibutuhkan. Lalu klik jadwal. Pilih jadwal bis yang diinginkan. Isi data penumpang dan informasi kontak. Klik pesan tiket, maka Anda akan dapat kode pemesanan. Di sistem kami, Anda dapat melakukan beragam pembelian. Cukup klik pembelian, maka Anda dapat membeli pulsa, telepon, paket data, dan lain sebagainya. Anda pun dapat melakukan beragam pembayaran seperti tagihan, PDAM, listrik, serta BPJS. Bagi Anda yang ingin melakukan top up, silakan klik administrasi, lalu bank transfer. Pilih bank favorit Anda, pilih metode pembayaran, input besaran yang akan di-top up. Untuk melihat laporan keseluruhan, klik User Cash Flow. Sistem kami bisa menampilkan laporan lebih dari 1 tahun ke belakang. Silahkan setting dari kapan sampai kapan laporan yang ingin Anda lihat. Sudah selesai bertransaksi, pastikan Anda melog out akun Anda dan selesai. Untuk informasi lebih lanjut, silakan hubungi kami.